Merhabalar, ben operatör doktor Davut Tepe, Samsun Büyük Anadolu Meydan Hastanesi'nde kulak burun boğaz uzmanıyım. Uyku apnesinden biraz bahsetmek istiyorum. Uyku apnesi gece uyku sırasında solunumun 10 saniye süresiyle durması demektir ve günümüzde sağlığı tehdit eden ve yaygın bir problemdir. Uyku apnesi neden olmaktadır? Uyku apnesi genellikle iki sebepten olur. Bir, tıkayıcı uyku apnesi dediğimiz kulak boğazın sahasına giren üst hava yollarında darlığa sebep olan herhangi bir problem dolayısıyla. İkinci sebep de santral dediğimiz daha çok nörolojik bir sebep kaynaklı olarak solunumun durmasıyla alakalıdır. Kulak burun boğaz olarak biz uyku apnesinin tıkayıcı uyku apnesi boyutuyla ilgileniyoruz, tedavisiyle ve tanısıyla. Uyku apnesini hastalarımız nasıl tanıyabilirler? Genellikle çevreleri tarafından, eşleri tarafından gece uykuda horlama, sabahları yorgun kalkma, baş ağrısı, sinirlilik, gündüz şekerleme ihtiyacı, gece kalkıp su içme, tuvalete gitme gibi belirtilerle genellikle baş gösterir ve daha çok obez hastalarda gördüğümüz bir durumdur. Uyku apnesi olan hastalarda neler yapıyoruz? Hastalarımızın tam endoskopi muayenesini yapıyoruz, burun girişinden gırtlağa kadar. Aynı zamanda röntgen ve tomografilerle kemik yapılarda herhangi bir problem var mı diye bakıyoruz. Ve burun girişinden gırtlağa kadar, yani üst hava yolu boyunca nerede herhangi bir problem varsa oraya müdahale ediyoruz ve bunlar da genellikle cerrahi müdahaleler şeklinde oluyorlar. Bu hastalarda cerrahi müdahale yapılmış olsa bile yaşam tarzını değiştirme, alkol kullanıyorsa azaltma, sakinleştirici kullanıyorsa azaltma ve kilo verme, sağlıklı yaşama da aynı zamanda tedavinin başarısının devamında önemli. Uyku apnesi çok ciddi bir problem. Ani ölümlere dahi sebep olabilecek bir problem. Kalp hastalıklarına sebep olabilecek bir problem. Dolayısıyla basit horlamadır deyip geçmemek lazım. Horlamanın daha ileri boyutunda uyku apnesi olabilir. İhmal etmemek gerekiyor. Kısa süreli bir muayene tanısı konulabilecek bir problem. O yüzden hastalarımızı bu konuda temkinli davranmaya davet ediyorum.